Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 6, kaji 34 kaw na 44 hta na rai nga ai. Shanhte nlang sha nna hkrup kat ma ai. Dai hta kaga, ngam ai ahkyep ahkap hpe shanhte lahkawn la yang, mung 12 hpring dem rai nga ai, nga mung naw ngam nga ai. Muk sha ai ni chyawm gaw, lasha 5000 ting rai nga ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu gaw muk tawng manga hte nga lahkawng hpe shalaw jahtam ya nna, masha law law hpe hkru kat hkra jaw sha ai lam hpe anhte hpe bai sumru shangun nga ai re. Shing rai, ndai jat chyum mungga hpe e, anhte ni lang law law wa na ga sai rai nga ai. Dai ni anhte hpe bai shadum ya ai lam gaw, Karai Kasang n dang di lu ai lam hpa n nga ai ngu ai hpe shadum ya ai. Ahkyak ai gaw, anhte a kamsham ai myit sha madung re ai hpe mung madi madun ya nga ai. Shinggyim masha a atsam bawnu hte n myit sawn lu ai lam ni, n dang di lu ai lam ni, mahkra hpe shi Madu dang di lu nga ai. Shing rai, nu wa hpunau ni, Madu Yesu tsun ai gaw, nanhte kamsham ai myit chyinghkrang tum daram nga ai rai yang, bum hpe htaw panglai de sit u, ngu wu yang, sit mat wa ai, nga nna tsun shadum sai hte maren, matut nna Madu Karai Kasang kaw kamsham ai myit n-gun atsam ni law htam mahkra, wenyi lam hta grau nna shakut hkawm sa nga ga law.